Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Sang tia beha ke klematum kang ton pon pedet ajok rong aratatum kisung kacetong dunna. Karbi Anglong angkang along penang an ahawar adimalong sang tia beha ke klem ke bat parpik ajok rong aratatum thedung akisung ta cetong ponanglu. Lason sila khangkora hini sarupathar MSC constituency ke parlo lakha ke thom dilaujan hemai rongpi arong alongta sang tia beha ke klem kang ton pon pedet ajok rong aratatum kacheleng atowar hingnu piet. Laso ajok rong aratatum penang an akisung cecak nanglu. Alang litum o sumar ke pacharli dun ke dam ke wangta kisung dulu lapen kisu det ahut sita towar gari ke pon un edet ajok penang an akisung cingtang nanglu lapen kai ke apor rijai ke dam pen chenglok ajoan har lo kacheleng atowar pahinu piet ajok radatu kaningri hangjung. Anpar haladak arong asarpen kaning jepon atengke aprang ke klem chenga hut penta thandun bomlu athela ke rong atowar pinak apotsi klem nangni mo aphidra datum akisung abangke cingtang nang kokpu bomta alang litum klem bom towar jeselam pon bom pupu amat klem bor idetlu lapen klem bom ahut anke towar abang semar pon pidet ajok non abangke radatum sungkrung loputa pherang kya thengno rong asar ake hai lunsing rong pipen ning jepon Lapen labang so sang tia pihak ke klem vek abang laki bidya ingti alang like rong be rong thak amunit puta rong asarpen nang thandon. Lapen non amat bang so asai abang kang haponra towar kachis silam ponji aphan rong asarpen sodak pen pherang kya thengnu ning jepon. Bang so towar ka hindi atap thak lalo. Karik bang kini nita ninga bidala ha. Ting si bang lo solo. SDB ho puyo ya kini pulah Pradip rong pi. Lalu nang klenteng SDB rong sakali lho. Di SDB pulute tim kalau itu bandrong asal bang tim kalau mati. So nang klenteng hotel pulah ho lahai kado ke gari kam motor ekdam dawan si pasulah. Tawar ekdam klem loh nganane altepong han kado ke beta nang thok lah he. Sini lipun lo lah bang sohut. Ini ngue si karjabin pudun lo bang sohut he. So karjabin apor bang ke. Saya lipun lo. Kote itu kusal mah bang soali ki klem ki. Mobile sana rujang dut. Teplong han thokre. Muni tum rong onggong. Penang litum ta ke thelaji kado ke bang so sang tiki phur ban ke mo so akela teplong han ke thokran bang ke la bang ke hingodak bo. Mo problem de kokpo hingodak bo bang ke. Si pudun lo ni lita. Kalau so pilu nak thak kalau tum. Jadi kan jelam bang ke. Nak thak bang ke. Muni tum cebunai pon bom posali ke. Ikor baik tadi kahino batai kini tum bang so bang ke sang tialong ke wan se ekdam cethokan bom po. Posi alang li tum ning jepon bang sa grup lo. Rong kon dolang ne hapunat an. Arang bang ke hopu dolang. Itu marong ke palu leh. Ta hop para yang bang ke hal ke cingwi ku ngarong ni lo lah bang ke. Rong ni somar beni. Kali somar dolo lah yang ke. Kitam ke bang kasek sak pedangan dolo di. Gari motor ada hopu tak. Mane sajal dua mane bas dua mane dang pia gari du. Dang bang seksawi nita ading bang lo kita hem anu deh. Hem deh kita penang an lang lo tawar tak. Ke bang nita rong nang tili itu lang lo. Ani kita gari pasang tahun bahaya gari. Nani da gari ya. Dang pur selaibar gari dagya. Dan pink bu. Oh ram lang pia gari ada pasang tahun bahaya rong lo. Ngadak enu anjir panar gilo. Harus hem ya. Pia gari sidak pasang tahun lo ini hum do. Ha pia gari ho alas bang. Gari pasang ron lo yo. Ekdam tuar sinek dalo. Begini pula he. Muka pula dah gari. Kita semisan lo. Non malu so gari dapat strength ko sini pula. Yo ekdam ali phangela kalau so nda. Iki puceng alam ke hala bang nang kereta la tum ali bunai bom. Bunai bom bang kenon bang ke siksa nang dokok lo rong ali bang ke tum keciling kado ke school pun ajat pun nang ajo pilu keciling siksa pik lo. Tapi si la tum bang penang an kini klem bom putan bom man ke ali ngedak lo. Rong sa dang tia rongin tia rong sa kambrang ti. La pendai tum cingwai lo. Nana ta pen cingwai sito. Gari bonceng nak sang tibang po forong nang nelo la posil tum tawar bang hinget po pasi nelo pula he ta thik ase bonceng lo tim ni pen kisumana anggir demta ekdam ali hutpet tilo sone ho gari padam di pat tawar he hutpet tilo la ta krai cior podam po ta bulak kolam the bang ke tangte la so tawar ka henu la bu puthak na non nang li tumaphan la mohoda tum nang li tumaphan ko pini akichak pondu mama alang li tumaphan nang li tung ko pini ki pudun dolo ma prang pen Manila nong klembo matu aphan puthak ba la lu ti pen ili pula ni tum nang chak bang wi mohoda tum thang ta ke chak wi ni tum phat tum ka ali hang dai pulak se ekdam kai kita demal
tayo klaim pon pede pakai leng bom bari gari tawan bom ang bom non itu tangte la dagrong asar nangli dolo nangli phan ar ju pin men ko pasan sila bangsa kam bekem long pop la coba sami klaim long pop kenil panar di pin lo hala SCB si mukan ni first kilometer hal tum sang klaim pat langsung SCBC klaim mek mah klaim nang ceng mangke kemana gedun tayo ah so ni likud lo tak kroy kede sinan pudah ini bom lo nang li bang rong agambura orang rong sar bang de nangli men jai tha ini men ke dun serong pi rong sar samai rong tirong si nombor di laujan Ke sadong ke piarong ilo. lagi rong mi tirong Rong min tiarong. Jibi lo bora ke jibi lo. jibil ente non ke nangli tum ki pu dunji ke kopilo la non la ke klembo ma to phan to war che bunai nangji potong puji ma mate la bang so sang ti ki pur ge pesang kok pu potong nangli tum ke ki pu dunji da bangke ini wet kemat dam jam jung mat dam ke tuwar cuma dai bom ji pu bangke ni bangke ko kelo bom cek lalu te misan ko banyak pun bom boleh lagi dam tang sam se ekdam heng bom lo nang bangke ekdam aprang ke lin tipik nan ke ekdam legar se ko he dia jo sam ekdam dai ham lo aprang ke lain tirong sor he job card pani wan media so ke limit tik lo an sang da ekdam kumalahan nan Lakha Kripli Korkanthi constituency ke parlopon Paklong kam alangsun along tebok terai Congress ke claim damra pet atumpen lamthi chingki che thanponsi chora nisan chora proi Aru achikloni phai Crazier Cap Arni Lakha Kripli Korkanthi constituency ke parlo Paklong kam alangsun along inut banghini tebok terai Congress claim damra pet atumpen pinkhat penlar ponsi kedamtang MP election campaign ahut ke claim ke dampon along masap so chingki che thanpon nang pusi program asai setami dengponlo laso along chora nisi chora proinangpu kapin khatpon along kachetong dun Korkanthi constituency ex chairman Karbi Anglong Autonomous Council Sir Vidya Singh Tobi ex MEC Dilip Singh Ronghang Korkanthi Mondol President Praneshwar Ingti Babu Kru Korkanthi ex VDC chairman Lapen Paklong kam ahawar Mondol Congress PCC President Akehai Men Singh Ronghang Lapen kaprek tebok terai inut banghini Congress along claim dam rapet abang phubang phiatumpen choran isan chora ponlu Lapen ex-chairman Karbi Anglong Autonomous Council Sir Vidya Singh Dogbi Pen Kaningje pon atengki muki bang jilang arni setami lapuson asai ansose ki claim ke dampon thuji aphan pachini pon Mana nang itu Anglong Mondol Congress bahalo ka Mondol Congress kan nek organize sekali made ihin ke kalang semua itu damtang election hut ini kan lah Congress parti kan jaga problem aja jok ini kan lah pupak lah kama hawa Mondol Congress kan ini mitang jok jaga kan mana Tiwang apor cilong ni jeli. Isu mana siksa jeli. Tiwang apor cilong ni jeli. Tenong ke election parju ilo. Parju e fisika ili to munit Congress munit dalbo. Si alam si cikanda moji. Munon fi te prang amsu sike claim ni di pam tu. Minikin cik halo. Kasi non Korkanthi plang ha. Tapi itu boktera itu kan. Tajak semir bangke Paklong sam Nut bani mondolong kleng long rapte. Kata PCC long ada itu juga tapi ada no. Kita halam mondolong kleng long rapte ini bani itu kita PCC lo. Si hal ada kaddo ke velam tanya kalau sihannya alasan surat kerna. Walang situ ini itu program. Langsung. Kalah. Gari motor bike lapen cycle doan arna maphan kahodai pon Lakhain kor phon hilip MSC constituency ke parlo richo mili amondoli along adonten agari mate motor bike lapen cycle doan dangni agari dangpli agari doan pini aruni phai Crazier Cap arni surihini ra engkorapli bhomkuru arani hempu jisu arnam aphan kahodai arani peman pon Bangso amailong richo mili Baptist Church Pastor John Ingti Pensi kardom ajai mek pachun pon Kardom ajai mek cheng chiaprang Bible langpon pensi arnam alam ke than pajirmi pon lapen labang so aphi kedo an agari motor hempuji so arnam aphan arnam angno hodai ponlu lapen gari mesen pen kevek long permit hekji aphan lapen ajat akisung pen kache tongte detji aphan business pen chenglok mesen pen choklem chodam thekji aphan arnam angno hirjume johang ponlu
bang so mai long mondoli ke ja atum do an members ke do an chetong pet pen si mesen pen kardom ajai mek pachun pon choki hola pen Philip tiso Karbi Anglong News. Langtuk Teron Memorial Senior Secondary School along Arts Stream Class 11 atum aphan ke chengsia pharman class kang po jai me ke pamanpon. Nijang Karbi Anglong rong khang constituency arlo tengkera langso arong along kedo Langtuk Teron Memorial Senior Secondary School pining story hinira incorruptly aningkan pen Arts Stream Class 11 pedu ponsi arwachik loni phai khroiser kep arni ke chengsia pharman class kang po jai me pemanpon. Langtuk Teron Memorial Senior Secondary School lake kedamtang 1984 aningkan Langtuk Teron English School Amendment si karlitang Samsing Teron pen tengkera langso arong along school ing puponlu bangso school lake kangpu ke cheng penta nijang Karbi Anglong pen nongnam chethang klong si non anta doverlang Lapen pining 2024 HSLC satlang along tami first division bang inkora hini lapen second division inut kadokawe bang inkora ke thongpen result misen lasi pining story hini ra inkora pli aning kan pen abang ke art stream class 11 ta pebat ponsi arwache kloni phai khriser kep arni abang ingpu ponlu Langtuk Teron Memorial Senior Secondary School along class 11 atum misen than bang lapen misen classroom lapen kaprek avarsai longponji Lasiko matnia korte injer atum jongsi LTM Senior Secondary School along kidunji ning hangdo pulote admission abang jona chiklo kijutan pipon bom alang pusit lamthi paklangpon bang sojai meg along kadokawi managing committee members Ojoy Boro Borthoi Higher Secondary ex headmaster Kache Teronpi lecturer Rangsina College lapen kaprek manpeng kidu ke thekiding atum chetong donsi jaimek misen pen pachunpon Langparpan tiso arong along HS lapen HSLC asat lang ki undona tumaphan karcho lapen education ay hincherok to kajame kipamanpon. Aruni phai khreser kep arni nijang Karbi Anglong jengkha Langparpan arong along Langparpan LP School asai hem along KSA Langparpan sub branch atum pen chepater pi ponsi KSA Inglong pho jengkha head branch atum pen cherap cheto dunsi Langparpan arong along non head jong suri hini ra incorruptly aningkan HSLC lapen HS asat lang ke tok dun along misen pen sat lang chepa undun si Langparpan arong adat aphan nongmi kevan pi bang crazy abang phu bang thia tum aphan Karbi apoho pen karchupon lapen Loke Charlie ahin cherok to mate education awareness ajaimek peduponlu. Loke Charlie pen kopi aphansi ale doji la pen kopi aphansi Loke Charlie nangko lahaya puthake penang an au sumar atumke kachini ne atumta do olang. Lasi kachini akenang sot la pen o sumar aphan loke pathek theta apia po atum alongta jakong kedo. Lasi alangli atum pusitame alangli somar atum aphan theknang jipu ning chibi pen kaiketa o somar atum aphan school ke padun berje aphan akenang sot nona kai ke Charlie ahin ave pulotang te per theke ingting ko ka sonsi do ke Charlie jongsi ave pulote woreng avar saile claim ji pusitame longle lapen munir atum ke do ke thak along anta education ke cherap loksi lapen hili tum KSA Inglong ko Hamren Regional Committee ahin penke akemang si ilitum o somar atum aphan lopa nang jipu labang so akemang ateng pensi arong ten tame education awareness asai klempon verji puta probinti mung ahin pen Langparpan arong arata tuma phan thanpon bang swajai mek along kachopapon alohi sarpo amhan pen kache tongdun KSA Inglong photiri pi amai along organizing secretary IC Hamren Regional Committee probinti mung man pen kache tongdun KSA Hamren Regional Committee tongchunga Anthony Tiso Assistant Secretary Raju Inti Waiterang English LP School along Thanbang Wilson Kathar Langparpan LP School SMC President Joy Singh Tiso KSA HRC Assistant Finance Secretary Bronson Togbi Organizing Secretary Bithong Rengthama Constituency in charge Provenson Bay Organizing Secretary Kopili Constituency in charge Rukasen Tiso KSA Jengkha Head Branch Meiphu Humson Teron Langparpan Arong Asar Bharat Tiso Penchenglo Penangan Kethe Kidingatum Chetongdun